Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi s Lɛejlan n wass-agi, 8 ɣuct 2014, anda ara wen-d-qeddmeɣ yiwen wahil n leqdicat ara d-yilin ass-agi-nni i tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel. Ihi akka, di Tigzirt ad d-yili yiwen uɛezzer s ccna d Belɛid Tagrawla, Ɛli Ideflawen akked Taninna. Deg Uẓeffun, d Lani Rabaḥ i d wara tɛezzrem deg yiḍ-agi-nni ɣef lewhi n 9:30 n yiḍ. Deg Iɛeẓẓugen, ad yili yid-wen Xalwi Lwennas. Ad d-nesmekti kan diɣenni ass-agi d ass wis sin n tmeɣra d Feṭṭa ara idumen arma d ass n 15 ɣuct-agi-nni ideg nella. D imzeggen, raconte-art, neɣ ma nezmer ad t-nsemmi tiɣri n taẓuri, mazal-itt tettkemmil dinna diɣen imzeggen, d yiwet n taddart i d-yezgan i tama n Yilluyen. Ass-agi-nni diɣenni di Tasaft Uzemmun, tella-d yiwet tejmilt i umiran i Meṣṭafa Baca, yettwassnen d ameɣnas, yewwḍen leɛfer-nni 20 n ssna tura, smektan-t-id s yisem n lsas Meṣṭafa Baca i d-yennulfan ilindi. Akkagi, ad ken-neǧǧ di lxir d lehna, ar tufat.